Malawi Today. The DC, usiku watha ndinaona Mulungu wakundionesa masomphenya a dziko la Malawi ndi zimene ziti zichitike posachedwa. Mulungu akundionesa kuti dziko lino Amalawi akumana ndi mikwingwirima yoopsa kwambiri, chifukwa posachedwa kukhala kuti ku dziko lino lonse la Malawi mulibemo forex, komanso zithandizira kuti chifukwa cha kusowa kwa forex imene anthu ake anachita inabwera chifukwa chakuba, muziko muno mukhala mulibemo fuel ndipo kukwera zinthu, ndipo zinthu zikwera kopambana muyezo. Ziko kapena boma likhala lopanda masalaries, azilephera kuwapasa anthu masalaries awo. Mavuto amene ati achitike ku Malawi azaposa pa Zimbabwe, chifukwa ngakhale mashopu amene malingana ndi masomphenyawo, mashopu azakhala akulephera kugula katundu ndipo mashopu azaseka. Nawonso oyenda pansi kapena oyenda matransport, odalira matransport ya anthu, anthu azalephera kuyenda, ngakhale olo construction works. Mmalotomo Mulungu anandionesa construction works zikuyima, komanso palibepo katundu amene azachitidwe imported masiku amenewo, ndipo ndiposachedwa pompano, chifukwa material kapena ndalama zogulira material kapena katundu zizasowa. Ziwani kunena kuti kukhala mavuto osiyanasiyana, ngakhale olo masukulu amene azaseka, ngakhale zipatala zizakhala zilibe madrugs, ana asukulu azakhala alibe school fees ndipo azakhala kuti akuthamangisidwa mu sukulu. Awa ndi mavuto amene ati aone dziko la Malawi. Dziko la Malawi lomvetsa chisoni kwambiri, amidst challenges za fuel, koma anthu ake akuoneka kuti mitu yawo sikuyenda bwino. Tikunena pano, CEO wa bungwe loona za mafuta ali ku holiday. Kumafunsa kuti kodi mitu yanu imayenda bwino? Mmene zilili padakali pano, pa CEO woyang'ana za mafuta, president, vice president anayenera kumakumana pafupi pafupi ndi minister kukambirana kuti kodi vuto limene litilithesa bwanji. Koma chifukwa cha mtima wokuba, tikunena pano CEO woyang'ana za mafutazo ali kunja ku holiday, akunjoya m'mahotelo ndi ndalama za Amalawi. As we talk now, tikapita ku DRC, asilikali athu, despite the directive imene wapereka president kunena kuti asilikali athu achoke ku DRC azibwera kuno ku Malawi, mukafufuza fufuza mupeza kuti commander komanso deputy wake onse muziko muno mulibemo. Nde nkumafunsa kuti kodi mmene zililimu, masakholo la nzeru libwenzi pano litabwera ndikumakhala ndi anthu ake? Mtsogoleri wa nzeru amakhala ndi anthu ake mu nthawi yovuta ngati iyi, koma kuno ku Malawi timapanga business as usual, timapanga zinthu za opposite. Mmene zilili zinthu, president sakanalola kuti CEO wa kampani ya mafuta atuluke muziko muno, komanso kuona the suffering zimene anthu akukumana nazo ku DRC, nkhondo yoyiputa daladala, kumamenyana ni munthu amene amaoneka ngati ndi nzathu koma akutiphera anthu athu, Paul Kagame. Leroli anthu akuzunzika, akulephera kuti achoke ku Goma kubwera kuno ku Malawi, koma ndithu wamkulu wa nkhondo tikunena pano watuluka because iyeyo samatha kukhala muno m'Malawi. Zitengere anthu ena opuma ntchito azilankhula ndi makomanda akumeneko ku Rwandako kumapempha kuti chonde chonde, spare our people. Tikuyeneratu tisamale kwambiri chifukwa dziko lino zikuoneka ngati mitu yathu sikuyenda bwino. Lero ndicheza kwambiri ndi bungwe la NRB komanso Ministry of Education. Koma poyambirira, ndisanafike kumeneko, ndikufuna ndimuthokoze Jesse Kabwira, amene iso ndi nduna ina imene yaboma imene yayamba kumapangako zinthu zooneka. Ndikondwere kwambiri ndi Jesse Kabwira for the first time. Anzanga inu, tinasiyana ku UTM kalekale, tinkacheza bwino, koma mwina ndale kapena kusamvesesa zimene ine ndimakhala ndikulankhula, mwina ine mmaoneka ngati ndine mdani wanu. Koma for the first time, kupatula Vitumbiko Mumba, ndikuthokozeni sotu inu a Jesse Kabwira popereka 14 day ultimatum ya anthu onse amene ali ndi ma fake certificates kuno ku Malawi, chifukwa ngati kuli dziko lophweka kwambiri limene anthu ake amangonama kuti ali ndi ma degree, ma PhD, koma ali a fake, ndiye kuno ku Malawi. Ndipemphe pologalamu yabwino ngati imene ya a Jesse Kabwira, anthu adimu abwire, chifukwa dziko limene anthu ake ndi osaphunzira, anthu ake akuti ndi a JC, ngakhale ndi JC imene amachita kubera, zotsatira zake zimakhala kuba monga mmene anthu akubera muno m'Malawi. Dziko lino likulephera kutukuka chifukwa cha anthu onama amene amafuna azioneka ngati ndi ophunzira, koma anthuwo ndi osaphunzira. Ndimadabwa kunena kuti what is the reason kuti muzikanama kuti inuyo muli ndi PhD, muzitchedwa kuti ndinu dokotala, muzitchedwa kuti ndinu professor, koma chikhalire icho mkalasi simunalowemo? So pologalamu imeneyi mwayamba, Jesse Kabwira, ineyo ndikupaseni distinction. And pologalamu imeneyi musayilowese ndale. Wina ake asanamese kunena kuti aye, this is political witch hunting. Anthu inu mukuzunza dziko lino. Anthu amene anayenera kuti apindule chifukwa cha kulimbikira sukulu, tikunena pano akukumba ankhwiri, akugwira ngumbi, koma inu amene muli a fake ndi amene mukulemera kwambiri muno m'Malawi. Kumuona munthu ati ali ndi PhD, koma chizungu chimene akunena, ngakhale olo m'parliament kumanena kuti, "Mr Speaker, sir, I want to thank the God because my cow has got three children," umangoziwa kunena kuti Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Choncho ndikupempheni a Jesse Kabwira, pologalamu imene iyi ikhale ya serious. Ma institutions mwambiri muli anthu amene who doesn't deserve, anthu amene sanapite ku sukulu, anthu amene anagula ma certificate. Kumamuona munthu kuti ati uyu ati anatenga ati degree, ali ndi PhD, ati ndi dokotala wa ku UNISA, uyu ndi wa kwa Cyprus, maucheni ena a fake ati a Jerusalem, ma university ena ena kumanama kuti ndi aku ESAMI ku Tanzania uku, College of Accountants, ena kumanama kuti ndi aku MIMU, koma zonsezo zili zonama. Choncho ine ndikuyamikireni for the first time, popeza paja mmanena kuti ine ndimadana ndi boma, koma ine ndimadana ndi uchisiru. Munthu akapanga zabwino timamuyamikira, munthu akapanga zopusa ndimadana naye. Choncho Jesse Kabwira, yesesani kuti mupange zimene zandi i program imeneyi isangokhala ya mwezi umodzi, muyipange ma institutions yambiri. And mukapangapanga zimenezizi, mulowenso ku parliament, chifukwa ku parliament iso ngati kuli institution ina imene kuli anthu okuba, anthu amene akungopanga zonama, ndiye ndi ku parliament. Siku lina muzangolowa m'parliament muja, tikungonena kuti aliyense ationese ma certificate yache, muzaone mmene anthu ati azathawire, kuzakhala kung'ambika. I remember in those days, nthawi imene ndili mphunzitsi, kumabwera what we call head counting. Head counting inali program yabwino kwambiri, koma chifukwa cha anthu andale, chifukwa cha anthu okuba, anayithesa program imene ya head counting. Tikuyenera dziko lathu tikhale serious, chifukwa ngati kuli dziko munomo mu Africa komanso in the world, dziko lomvetsa chisoni limene sili kutukuka chifukwa cha anthu okuba, ndiye ndi kunoko ku Malawi. Anthu akewo ndi osaphunzira, ngakhale JC alibe, kumamvera chizungu chawo, kumachimva kumanena kuti people they are anthu olephera kuti kusukulu ku JC ja anayilephera mwina ka 8, lero ali m'maudindo akuluakulu. Munayenera mukhale very very serious, and I will be monitoring this, andiso ndizakuuza ndikuchitani rate. Mupange zotheka kunena kuti mchitidwe umene wokuba ma certificate, omanama, anthu amene wamuamange. Kaya ndi wandale, amangidwe, osayang'ana kuti uyuyu ndi wachipani chanji, ayi. Palibepo za witch hunting. Ichi ndi chilungamo. Amalawi ambiri ndinu anthu onama kwambiri, mmaanamiza Amalawi kuti ndinu anthu ophunzira. Kaya ndiwe woyimba, umangidwe. Kaya ndiwe wandale, umangidwe. Kaya ndiwe wakwaya, umangidwe. Kaya uli ndi udindo wanji, aliyense amangidwe amene alibe certificate, chifukwa anthu ana amene akupita ku sukulu kulimbikira kuti azakhale pa ntchito zabwino ndi amene akuvutika. Kumuona ngakhale mphunzitsi, lecturer, ali ndi certificate yokuba, certificate yonama, ya fake. Sono anawo ndiye uwaphunzitsa chani? Lero ana ndi awo akumachoka ku ma university, koma kuti achite apply, just to write an application letter kuti to apply for a job, kumalephera kulemba Chizungu kuti "I am applicant for the job." See, ah, iwe talankhula Chizungu ngati munthu wopita ku university. Ife we are very very cosmetic in whatever we do. So program imene iyi, ndikukuyamikirani kwambiri a Jesse Kabwira. NRB ikupitirizabe kumazuza anthu, mchitidwe omwewo wokubawo. Ndiponso nkutheka kuti ku NRB ko kuli anthunso osaphunzira ambiri. Tikunena pano, ku NRB anatumiza ma voter certificates, ma certificate ovotera kwa anthu akumulanje, 150 centers, 150 centers mu Novembala, ndikuwauza ma headmaster kuti ayambe kugawa za NRBs. Koma kuchokera mu Novembala pakana lero, ndalama zawo akafusa anguti ndalama zotikupasani, tikupasani. November, December, January, February, anthu aja akuzunzika. And yafikapo size yonena kuti anthu aja anali pa forum imodzi. Tikunena pano pa forum paja aachosapo anthu aja, aalanda uadmin, atenga ndi mabwana aku NRB. Ziko lomvetsa chisoni, kumatenga maziphunzitsi ngati zisiru, kumatenga maziphunzitsi, ma headmasters, ngati anthu opepera, yet omwewo ndi amene mmafuna nthawi ya zisankho. Apaso inu maziphunzitsi mutengerepo phunziro, musamagwiritsidwe ntchito ndi anthu andale. Lero ndi awo mwaona kuteroko, zisankho zikubwerazi, akunamizaninso ni kuti atengani mbali, tikupasani ma 80,000. Amenenso ena amene mukulipanga ziko lino kuti likhale pa umphawi, andale azipanga matama ndi kumabera zisankho, ndi inuyonso maziphunzitsi, makamaka ma headmaster. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Lero taonani, akupusisani, anakupasani chanzika kuti mugawe ma masukulu 150 kumulanje, ndalama zokwanira mwina zopambana 10 miliyoni zabedwa ndi anthu aku NRB, amene kuwayimbira foni angoti, "Ano we are tikukonza, we are doing that, we are working on the program," pakana lero. Andiso ena ndi awo aku Ministry of Education, makamaka kwa DAIS, kuja kumachedwa ku DHO kwa kumulanje. Ku DHO kwabwera funding, kwa DHO kwabwera funding ya World Bank imene ikuthandizira kuti azipanga zitukuko zosiyanasiyana m'ma primary. Ofesi imene ikuyendesa zimenezi kwa DAIS-ko kumulanje, akumachita kumuyimbira headmaster kuti program imene tikupanga, kaya ukagula mabloko, kaya ukagula simenti, kaya ukagula malata, ukagule kwa wakuti wakuti. Ngati sukagula kumeneko, basi uziwe kunena kuti next time sitikupasa contract. This is corruption at its highest level. And aku Ministry of Education mukuyenera kuti muyang'ane chitidwe umenewu, makamaka kumulanje. And I know kuti it's not only kumulanje, koma pakali pano pa chitidwe umene utauona kumulanje, kwa DAIS, kuja kumachedwa kwa DHO kale, amene DEO, District Education Officer, a DEO akumulanje, mupite kumene koko mukaone mchitidwe wonyasa umene ukuchitidwa kumene koko. Not DHO but DEO, District Education Office. Mupite mukaone anthu amene akupanga za chinyengo, akufuna aziba, kumaba makobiri, kupangana ndi ma contractors, akumapereka business yonse kwa munthu umodzi. And the same system so is in Phalombe. Mupitenso kumene koko mukayang'ane desk officer amene akuyendesa za program imeneyi kwa DEO Phalombe, mukapezanso kuti nayenso akupanganso chimozimozi. This is not allowed in a democratic country. Ndi uchisiru weniweni kumatenga Amalawi ngati zisiru. Choncho ndikupempheni iniyo aku Ministry of Education, Komanso aku NRB, mutenge ndalama za o a NRB, mutenge ndalama zawo za anthu ma headmaster, muapase. Mchitidwe umene usitingaulole ife, muapase ndalama zawo. Komanso inuyo aku Ministry of Education, mupite kumulanje ndi kuphalombe, mukaone mchitidwe wokuba umene uli kuma kwa ma DEO, ma district education offices. Kalero ankatchudwa choncho, koma pano kumatchudwa kwa DAs. Mupite mukaone anyamatano zimene akupanga, akumapereka ma contract mogwirizana ndi ma headmaster ndikuachita demand kuti mukagule katundu malo akuti akuti akuti. Ngati sukagula, iweyo wafera popo business, sitizakupatsaninso ndalama zopangira chitukuko chanu. Ine ndimangonenapo ndipo sindimaopa. Inetu ndine woopsa kwambiri. Pali ine pano ndafika saizi yonena kuti kukatuluka warrant of arrest, ame akuwakanira apolisi kuzanditenga, apolisi akuwakanira ame kuti iye kamutengeni nokha. Ngakhale wamkulu amene wa Malawi Police, Inspector General, akumawuza anthu ache kuti "I, i, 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 inetu amene uja Winiko Boni Kalindo iyi ndatopa naye, ineyo ameneyo ayi." Ine ni mwana woopsa kwambiri, the DC, mwana woopsa kwambiri from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.